Moi laga plate sai lobi. Aji toh kochu sabji lot khabole ase, kochu sabji ase etu. Chana fry kuri ase, chutney ase, aro etu lai pata, chawal. Etu toh chutney toh kiba ase de, ekdum special banai ase moi. Ki kobo? Pumpkin laga seed toh. Etu olop dry kuribo, dry kuri kena rakhi kena, mihin kurina banai ase. Bhat khai khatam hoise. To sabo etia ki kuribo. Sai thakibi. Khai na khatam hoise. Simple, simple khaise de bhat to aji to. Enaka khai hodai. Guys, time pass. Ene nodi jai kena ase. Sabo. Jal marile pabo napabo. Tin te toh iman napai jal marile. Hoile bi sai sabo. Testing kuro, testing. Jaga toh eneka ase, view toh. Jal mari mari jai ase opor te. Ekjon toh opor te ase. Etu sabo pabo napabo. Etia tak toh yate para start kurina opor ja toh, etia tak toh pa nai. Mas napaile bi eko nai, time pass bera ase. Aro gao bi halka hobo. Pasina olabo, bemar semar bi olop jabo. Aro moi toh etu khan jal sal, jal maribole bi napare moi toh, asol toh kobo gole. Hoile bi ene interest kore. To jayega upor mein, dekhega. Jaga toh eneka ase, bhal ase na jaga toh, keneka lage apni khan koise na. Aro ami khan ahisile opor te, ei chokra khan bi ahi kena ase, net lagabole na jal maribole ahise. Wah. Yate tahan bi olop jal maribole ahise koise. Enjoy kuribole, time pass. Etu khan ki banai sai sabo. Etu cholabole khuri kati ase tai toh. Aro ephale toh ki banai ase? Ghor banai ase naki? Camp banai ase naki? Oh. Choka banai ase tai. Ekdam moja ase. Oh, rasta toh ephale ase. berai berai sati khan la kheti punchi ase, lai pata phorta ase, to olop singai lobi kobra, moi olop singai ase. Ulai jabo aro, ala kheti te bohi thakibo. Etu khan net lagai kena mas sai ase, sai jabo ase nai. So, mas ase toh, ekta duita. Ase. Etu khan toh mas ase toh. Kheti ghor punchi na ase de, ami khan ya, ahi na nodi para. Mas bi eman bhal na komti paise. Chutney banabo saman. Chutney banabo saman toh paise. Chutney banabo saman toh paise. Etu pakai kena, banai kena, khai kena khurabo. Tai laga kheti te ase. Hey, mung na mang yo. Oh, shit. Tani lo ka yang buku. Hello friends. Sabji bohai dise moi. Bhat to uthai dise. Chawal. Bas, abhi ye sabji paka raha hai. Sabo, kina kina taste hobo. Raja marcha duita dhalise. Aro ki ki dhalise? Bas tenga suka dhalise. Kol gas laga etu bhitor laga na, etu dhalise. Aro fern leaf dhalise. Ena kurina banai ase. Takhan toh kunba kheti kuribole jaise. Aro kunba toh jal maribole jaise. Aro etu piche te, olop phuta piche te, losun dhalibo, adua dhalibo, aro etu ki koi etu naga dhania, etu dhalibo. Bas, ho gaya. Baga piche te sabo. Hello friends. Hello guys. Amar kam to hoi gol. Khana na pak gaya, sabji bi pakise. Aru etu khan kot kot te kam kuri ase, sai sabo ekbar. Kam kura tu nidikhi. Kote kote kuri ase. Etu purana kheti ase. Dhan kati dia pichot laga na, jungle olai jaise etu aru. Etu khan toh yate kam kuri ase. Hey, hey. Kopi lagai ase takhan na. Kopi lagai ase. Tate bi manu khan kam kuri ase, dikhi ase? Takhan toh lai pata kiba kuri ase ni. Sabji? Kopi? Oh, takhan bi kopi lagai ase? Chalo. Opor te bi ase manu hoile bi nadikhi yate para. Opor te ase. Khabole start kuri ase, sai labi. Mas sabji tu. Kha la kuri ase, khatam hoise. Etia olop cha sa khai kena polabo. Ulai jabo kheti ghor para. Jai kena rasta toh opor te ase. Eni time pass olop, kina kobo, fresh hobole bera. Aiya, mircha toh pura pakai dise de, etu khan toh. Na pra. Oh. Oi guys, main road etia paise, tuk pai na thik para shortcut utha toh kom se kom 3.5 kilometer tu uthise paidal. Aro kobi kontu wala bishi dukh paise duijon majot te. Chalo.